Buenas noches, mi nombre es Melanie López y voy a explicar todo lo que es la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. En cuanto a la inspección, lo que vamos a hacer es que le vamos a pedir al paciente que por favor se retire la camisa. En este caso lo voy a hacer yo. Y lo que se va a hacer es, en la inspección, principalmente lo que se va a ver es la forma del tórax, cómo está. Vamos a tener diferentes tipos de tórax. Vamos a tener un tórax en quilla, un tórax excavatum, podemos tener también un tórax longilíneo, un tórax brevilíneo y diferentes tipos de tórax que podemos observar. También en la inspección se va a ver cómo llega el paciente a nuestra consulta. En este caso podemos ver su patrón respiratorio, cómo es, si es rápido, si es lento, si es profundo. Vamos a determinar cuál es su tipo de respiración también. Se puede ver si es que tiene un aleteo nasal o si es que está utilizando los músculos accesorios para poder respirar. En cuanto a lo que es piel, se va a observar si es que hay alguna fractura, se va a observar también si es que existe edema, si es que hay cicatrices. También se puede observar en la cianosis, en este caso puede ser la cianosis peribucal y la cianosis periférica a nivel de los dedos. Entonces todo esto va a entrar en lo que es la inspección. Lo que también se puede observar en la inspección es el patrón respiratorio. En este caso vamos a tener 3 patrones y puede ser un patrón costal superior o un patrón abdominal o un patrón costodiafragmático. En cuanto a lo que es la palpación, lo que se va a observar primeramente, lo que vamos a hacer es pedirle al paciente que por favor se siente. Y en la parte posterior lo que vamos a hacer es colocar nuestras manos de forma paralela o de forma de mariposa. Y en este caso lo que vamos a hacer es observar la expansión torácica. Esta técnica es la amplexión y posterior. Entonces lo que vamos a ver es cómo se hace según la respiración del paciente. Nuestras manos se tienen que ir lateralizando. Entonces esto es lo que vamos a ver con la respiración del paciente. Luego en la parte lateral vamos a ver la amplexación. En la parte lateral colocamos igual nuestras manos y lo que vamos a ver es cómo se expande la caja torácica de esta manera. También en la palpación se va a observar las zonas dolorosas a nivel en la parte posterior. Entonces se pueden ver zonas dolorosas en las partes de las costillas o también a nivel de los músculos. En la parte anterior también se puede ver y se puede ir palpando a ver si es que existen zonas dolorosas a nivel de los músculos o de las costillas. También lo que se va a ver en la palpación es el frémito. Entonces lo que vamos a pedir al paciente es que por favor diga 33 y nosotros con la zona cubital de nuestra mano vamos a ir observando estas vibraciones. Entonces le pedimos al paciente que diga 33 y hacemos de la parte superior hacia la parte inferior y vamos a ir comparando de derecha a izquierda. Entonces vamos a ir 33, 33, 33, 33 y así podemos concluir con lo que es la palpación. Como consiguiente tenemos la percusión. Entonces en la percusión lo que se va a hacer es, vamos a ir evaluando desde la parte superior hacia la parte inferior y con el dedo medio vamos a ubicarnos en el primer espacio intercostal y lo que vamos a hacer es una presión moderada que no le duela al paciente y con el otro dedo medio lo que vamos a hacer es con una fuerza moderada pequeños golpes a nivel de todo lo que sería la caja torácica.
también en la parte abdominal. Entonces, en cuanto a lo que es la percusión, vamos a tener diferentes tipos de sonidos. En este caso, la percusión en la caja torácica debería de ser resonancia, va a haber a nivel de la caja torácica. También vamos a tener un sonido de timpanismo en lo que es la cavidad abdominal y vamos a tener un sonido de lo que se llama matidez, y este sonido lo vamos a percibir si se percute a nivel del hígado o a nivel de músculos. Si se siente matidez a nivel de la caja torácica, podremos estar hablando de que hay un patrón patológico. Ahora vamos a realizar lo que se llama la auscultación. Entonces, para esto necesitamos el estetoscopio. Entonces vamos a simular que tenemos un estetoscopio y lo que se va a hacer para la auscultación primeramente es pedirle al paciente que cruce sus brazos y que por favor respire por la boca con la boca abierta y de forma profunda. Entonces todas estas respiraciones cada vez que nosotros vamos a ir auscultando van a ser con la boca abierta. Entonces le pedimos esto al paciente y lo que vamos a hacer es auscultar los diferentes segmentos de los lóbulos del pulmón. Entonces se ausculta de superior a inferior y siempre se va a comparar el lado derecho y el lado izquierdo. Entonces empezamos con el segmento apical superior posterior del lóbulo superior. Luego en la parte izquierda, luego se ausculta el segmento inferior del lóbulo, se ausculta la parte superior del lóbulo inferior, y luego del otro lado, luego el segmento inferior del lóbulo inferior, luego el segmento lateral del lóbulo inferior, estas partes laterales, y por último se ausculta la parte inferior del lóbulo inferior. Entonces se va escuchando los diferentes sonidos a nivel de todo lo que sería la parte posterior. Ahora seguimos con la parte anterior. Entonces en la parte anterior puede ser recostado el paciente. Si es mujer se le pide que por favor lleve a un lado la parte mamaria para nosotros no interrumpir en esa parte. Entonces lo que vamos a hacer es auscultar de la siguiente manera. Entonces vamos a escuchar el segmento apical del lóbulo superior de la parte derecha y la parte izquierda, luego el segmento anterior del lóbulo superior de la parte derecha e izquierda, luego se va a auscultar el segmento medial y lateral del lóbulo medio que está en la parte derecha, luego se va a auscultar la parte lateral, entonces va a ser el segmento lateral del lóbulo inferior de derecha a izquierda, y se va a auscultar el segmento posterior del lóbulo inferior, de igual de derecha a izquierda. Eso sería todo en cuanto a la auscultación. Aquí podemos escuchar diferentes tipos de sonidos, ya sea en estos sonidos crepitantes, estertores crepitantes, estertores tipo de despegue, podemos escuchar también sibilancias, también puede haber un murmullo vesicular normal, un murmullo vesicular disminuido. Todos estos tipos de sonidos es los que vamos a encontrar en nuestro paciente al momento de realizar la auscultación, y esto nos va a poder ayudar a diagnosticar qué patología está presentando a nuestro paciente. Espero que les haya gustado este video y que haya sido de su uso y su vital información. Muchas gracias.